Kal 10 ni 6na, kua na sem zaw ding? Pulak ding. Ka nung hong zui un maw? Ka pumpi nate pen dikna bawl nadinga Pasian vanzat, Pasian nasepna le ama minthan nadinga ki-ap ahi hi. Rom a lian 6 a neu 16. Mi khatpeuh tungah ama sila dinga na kipiak uh ciangin ama thu mangin ama sila na suak uh hi. Tua ahih ciangin a hong sisak ding tua mawhna sila hi maw, ahih kei leh a hong diksak ding thumaanna sila hi zaw maw, a khat zawzaw sila na hih lam uh thei lo na hi uh hiam? Paul in mi khatpeuh tungah i ki-ap ciangin ama thu i mante sila kisuak hi ci hi. Gentehna in gitlohna i ki-uksak leh gitlohna sila i suak hi. Mawhna sila suak lopi in mawhna ki-uksak theih loh hi. Tua ahih manin koi nate teelin kua ki-uksak ding cih khentatna i bawl kul hi. Mi pawlkhat in hih khentatna bawl ding pen haksa sa uh a, ahi zongin kha sungah a kipelh thei lo thu ahi hi. Joshua in a nasep a khawlsan ding hun hong tun ciangin Israel mite tungah khentatna bawl ding khat na pia hi. Tua ahih ciangin tu-in Topa zahtak unla, lungsim tak le thumaanna tawh ama na sem un. Topa na nasep nop kei uh leh gungal khata na nasepsak uh na pu na pate uh Pasian ahi a, note tenna gam Amor mite Pasian ahi zongin a na nasepsak ding peuhpeuh uh tuni-in teel un. Ahi hangin kei le ka innkuanpihte in ahih leh Topa na ka sem ding uh hi, a ci hi. Joshua lian 24, a neu 14 pan 15. Israel mite khentatna bawl dingin Joshua in na to, challenge a, tua in a kikhel ngei lo ding khentatna ahi hi. Na sem ding maw, sem lo ding cih dotna hi lo a, kua na sepsak ding cih dotna hi zaw hi. Na pen kisem hamtang ding hi. Tatkhiatna i ngah ma-in kua na sepsak zaw ding cih khentatna bawlkhuan kingah lo hi. Mawhna bawl loin kiom thei lo a, dawimangpa le mawhna sila cih loh buang teel ding dang i nei kei hi. Ahi zongin Jesu i up tungtawnin tatkhiatna i ngah khit ciangin teel theih ding khat i nei ta hi. Pasian na sep ding le dikna le thumaanna sila suah ding i teel thei ta hi. Thungetna ngen, thu ngen khawm ni. Topa aw, singlamteh tunga na gualzawhna hangin lungdam hong ko ing. Pasian na sep ding ka teel zaw a, ka pumpi nate dikna bawl nadinga Pasian vanzat, Pasian nasepna le ama minthan nadingin ka ap hi cih ka pulak hi. Amen.